Lɛ na go̱o̱r dee la walɛ lakin thilɛ time lat yɛ. Go̱o̱r ba lat walɛ. Kä mi ruac thi̱n ɣöö nɛ tëëkɛ belief kiɛ mi ŋa̱thkɛ ni diaal. Ɛn ɣöö nɛ i̱ Kuoth i̱ tëë nhial. Nɛ diaal kɛn wee Kuoth tëë nhial. Ji̱ Africa, mɛn ji̱ Asia, mɛn ji̱ Europe. Lakin ɛ theory nɔmɔ go̱rɛ bä dee bä lar ciɛ jɛn walɛ. Ɛ jɛn ɔ. Lakin cä wä ruac thi̱n täämɛ bä kɔla ni mi dɔ̱diɛn. Bä lar yɔk kɛ jɔk. Ɛ jɔn go̱rɛ bä kɔn proof kɛ gar mi ci gɔ̱a̱r kä Bible. Mɛn dɔ̱diɛn bä rɔ nyɔk ruac thi̱n ɣöö nɛ gua̱a̱n tëk na thi̱n. Ɛn te tëk te diaal tëk a thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Ciɛ nhial. Nhial thilɛ mi tëk thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ tëk thi̱n, thilɛ mi tëk thi̱n. So jɛn kɔn lar ɔ nɛ Kuoth cɛ te nhial. Ɛ jɛn ɔ. Lakin derɛ wä ti bä ruac thi̱n ni walɛ. Bä ruac thi̱n walɛ, cɛ bä ruac thi̱n tämɛ. Bä lan yɔn ni kɛ jɔk. Ɛm ruac thi̱n ɛ wut yɔal King James. Min tekɛ Bible. King James min tekɛ Bible. Go̱rɛ bä lat na tɛn i̱ ciɛ kuɛn already. Lakin gua̱n ba lat bä ko jɛn tekɛ Bible. Kal thaal nath ŋäc kɛn ɔ dɔ̱ŋ nɛ ram ɔ dɔ̱ŋ tëë Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ kiɛ dɔ̱ŋ Bible ɛ duŋ Kuoth. Bä ku lat yɛ ɔ jɛn bee weni. Nyɛn ɔ. Jɛn ɛ wut yɔal i̱ King James ɛ. Ɛ gat ciek mi Queen kä Scotland. Jɛn ɛ cual gan, cual man Mary, gat Mary, ɛ Queen of Scotland. So mëë ci man thil, cɛ kingdom cɛ ka̱n kä Scotland kɛ 1567. Cɛ kingdom cɛ ka̱n. Mëë cɛ ka̱n, cɛ lɛ thi̱n ɛ mäth. Mëë ci King Elizabeth the First, ala King England, cɛ rɔ nyɔk wä, ca King Scotland kɛnɛ England kɛɛl. Lɛ wä King da̱rɛ wä cɛ kɛ mat, cɛ kɛ mat King da̱rɛ wä cɛ kɛ mat. Cɛ kua King of Scotland kɛ King of England. Ɛn King James puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɔ. Jɛn lo̱k jɛ ji̱ Catholic, ca dɛ näk. Kɛ ɣöö jɛn lo̱k ɛ buk Bible ɛ gɔ̱rɛ kä Geneva. Lo̱k ɛ Bible Catholic. Ci Catholic dɛ näk. Cɛ kulɛ kään. Ca lɛ näk cɛ kään. Kɛ ɣöö jɛn lo̱k ɛ Bible ɛ gɔ̱rɛ Geneva. Jɛn ɛ gar mi gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ, mi ŋäc gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Lɛ ɣöö tëë buɔ̱ŋni ŋuan yɛ gɔ̱r. Buɔ̱ŋni ŋuan yɛ gɔ̱r, te bok kɛl mi cɔali witchcraft cɛ gɔ̱r. Kɛ demonic. Kɛ ti yɛ gɔ̱r ɛn tɔ̱ni. Ɛ king mi very educated, mi ŋäc gɔ̱r ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɔ. Jɛn mëë cɛ tok. Cɛ wee ɛn Bible Catholic mɛ, ala Bible Geneva nɛmɛ cɛ lät. Cɛ wee ba translate, kä ba tin go̱o̱rɛ ba la rɛydɛ. Tin go̱o̱rɛ ba la rɛy, ba lɛ Bible, ba la rɛy thuŋ li̱ni. Yɔ, ca translate ni ɛ baŋ ni nɛ ba lɛl cɛ gɔ̱r, ca gɔ̱r ni wen. Cɛ wee ba gɔ̱r kɛ gɔ̱r in go̱o̱rɛ. Jɛn mi lun ɣöö tëëkɛ ideas ti bi nyɔk la rɛydɛ. Ɛ jɛn. Jɛn tëë ti wuc rɛy Bible a. Cɛ tëëkɛ rule lath ɣöö nɛ tëë ti ba remove kä Bible. Kä tëë ti ba nyɔk la thi̱n tin kuël a go̱r la jɛn. Ɛ jɛn. Fɛ jɛn cɛ 14 books, bokni 14, cɛ kɛ woc rɛy Baibol ɔ. Cɛ kɛ woc. Bokni tɔrni mëë cɛ kɛ woc kɛ ti ca gɔr kɛ thok Greek. Cɛ kɛ woc kɛ Baibol. Cɛ nyin ti kɔn go̱o̱r cɛ kɛ lath thi̱n. Ɛ jɛn. Fɛ jɛn ram mi bɛc bɛc. Baden, ɛ jɛn tok kɛ ɣöö nɛ ba ŋa̱t lɛl ba mi cɔali, la James Version of Bible. King James Version of Bible. Jɛn gɔ̱r mɔni kä Bible. Alɔ mi tëë King James mi nɛn kä Bible, jɛn king mɔ. King of Scotland kɛnɛ England. Cɔali King James. So tɔrɔ cɛ kɛ rialikä. Alɔ ti diaal cɛ kɛ gɛr. Cɛ lan cɛ go̱o̱rɛ. Kä jɛn buɔy Bible kɔn a kuɛn tämɛ. Mɛ tekɛ Revelation. Ɛ jɛn. So jɛn tëëkɛ ti ŋuan cɛ rialikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rɛ. Kɛn buɔ̱ŋ tɔ yɛ cɛ move tɔ yɛ woc kä Bible tɔ. Kɛ ti ca gɔr thok Greek cɛ mɛ lar wen. Thaban go̱rɛ ba kɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱rɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p Catholic mɛ cɛ go̱rɛ jɛn ca kul dɛn kɛ ji̱ Catholic kɛ ɣöö jɛn. Ram mi jɛn ɛn ɛ Bible bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱rɛ. Ɛ jɛn. So mi dɔ̱diɛn. James, King James, cɛ wee ɛn, cɛ ŋa̱t cɛ describe, lo, cɛ heaven, ala rol nhial. Cɛ describe, cɛ kɔn wä thi̱n, cɛ lat, cɛ mi cɛ kɔn wä thi̱n wen. Ɛ jɛn. So jɛn nɛnɛ rol nhial, ɛ wec mi beautiful ɛlɔ̱ŋ mi gɔaa. Mi ca car kɛ lat, ca lat kɛ gold. Ti clear, ti ce̱tkɛ glass. Ɛ jɛn. Jɛn i̱ pa̱nydɛ, ca lat kɛ precious stone, ala wä ca lat kɛ stone i̱ gɔw ti ŋiɛr ŋiɛr. Ɛ jɛn. Kɛ stone cɛ kɛ describe according kɛ ta̱a̱ tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ kɛɛl thaban. Kɛ wä kɛn wä nhial. Lakin kuɛ lɛl lɛl ɛ cɛr mi kɔn wä nhial iwen. Ɛ jɛn. Ɛn wä tekɛ Revelation 21st kä 21, yɔ mi go̱o̱rɛ bi kɛ kuɛn a Bible. Jɛn ɛn pa̱nydɛ, pa̱ny heaven. Kiɛ pa̱ny rol nhial. I̱ jɛn i̱ ca lat kɛ firm ti path puath. Firm kɛl i̱ cɔalɛ jasper, kɛl i̱ cɔalɛ sapphire, kɛ emerald, kɛ kɛn firm kɛn ca lat rol nhial, ti ca lat pa̱ny rol nhial ala heaven. So, ɛn garɛ mɛ, cɛ describe inɔ, kä jɛn ɛn ɛ heaven, ala rol nhial, ɛ jɛn ɛn ɛ tëëkɛ bapni ti, tëë bapni 12. Tëëkɛ 12 gates of pearl. So, cɛ describe, cɛ kɔn wä thi̱n iwen. Ɛ jɛn king i̱ bi lɔn nɔmɔ. Ɛ tɛm kɔn wä thi̱n, ɛ mi lat ɛ ɣöö diɛ, wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ, mi cɔali King James ɛ. Cɛ Bible gɔr, jɛn gɔr Bible. Bible cɛ gɔr. Kä Bible lät kɔn in tämɛ kä Africa, kɛ kɔn, nɛy ti kɔn in cɛ wä kɔn istimar kä Africa, kiɛ tɛ nɛy ti kɔn cɛŋ jiɛk. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ji̱ England. Cɛ jɛn. Kä kɛ wä kɛ ji̱ England, Bible kuɛn kɔn tämɛ, ciɛ duŋ Catholic, mi ji̱n raan Protestant, kiɛ ji̱n Anglican, Anglican lun England. Ɛ ji̱n raan ŋa̱a̱ni, ɛ ji̱n kuɛn Bible la gɔ̱a̱r kɛ, ɛ ŋa̱t, ɛ wut ɛmɔ cɔal i̱ Cuali King James. Jɛn ciɛ gɔr jɛn, lakin tëëkɛ scholars ti cɛ kuany. Ti 47. Cɛ kɛ kuany. Kɛn gɔr buɔy Bible. Ci kɛn gɔr for, ci kɛn gɔr kɛ guami, about 7 years. Ci kɛn gɔr kɛ run bärɔw. Ɛn Bible. Ca ti diaal ɛ ɣä la thi̱n kɛ tin go̱o̱rɛ. Ɛ jɛn. Mi kual la tɛ kual la ni wä nɛ, kɔn King James yɔ, ciɛ king Kuɔth, ɛ king wut, ɛ wut England, wut ŋa̱t, wut Scotland. Mi cia king England kɛnɛ Scotland. Lakin at the end of 16th century, cuɛ ben ɛ king of England, Ireland, kɛ Scotland. Cuɛ gua̱th diaal cuɛ käp ɛ lɛ jɛn. Ɛ jɛn. So mi kɔn la tämɛ ni ɣöö nɛ ɛn Bible mi gɔ̱a̱r kɛ king. Kä revolution mɛ cɛ latdɛ. Mɛ jɛn ɛnɛ, wi̱c ɛnɛ rol nhial. I̱ carɛ kɛ cakɛ lath kɛ go̱o̱l. Kä ca pa̱ny ni ca täth ɛ päm ti ŋiɛr ŋiɛr. I̱ jɛn kä tëëkɛ bam ni 12 ɛn rol nhial. Alɛ wä cɛ lat ɛ ciɛ cɛ wä thi̱n kä kɛn wä thi̱n. So mɛn kula question ŋu kɔl believe nɔmɔ ɛn tämɛ ram mi ruany jɛn kɛ ruac dee wanɛ mɛn kuɛ ca̱ri kɛ tin ca̱ri kɛn diaal kɛ ti te piny. Ti te piny ɛ jɛ kɛɛl. Alɛ wä kɛ wä jɛn kɛn wä nhial. Ɛn go̱o̱l mi te piny kɛ kɔn kɛɛl guamɛ. Okay. Ɛn päm ti latdɛ tekɛ piny kɛ kɔn kɛɛl guamɛ. Ɛn bam de kɔn kiɛ gɛn ni kɔn ya lat. Tin cɛ lat 12 gate. Kɛ ti te kɛɛl kɔn kɛɛl wanɛ mɛ dɔ̱ŋ kɛ nyiŋ dhuaarä bä kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ dhɔr mi di̱i̱t mi tekɛ 12 gate. So ca̱ri ni kɛn tɔrni. So kɔn ji̱ Africa kɔn lɛ ŋäth ɛmɔni mi gɔ̱a̱r kɛ na wanɛ mi gɔ̱a̱r kɛ king kä London. King James ŋu kɔn lɛ ŋäth ɛn thɔŋ ɛmɔni ni tëëkɛ kuɔm mi ji̱ duɔk gɔ̱r. Kä jɛn ti lat ni ruac kuël describe wanɛ ma derɛ a thuɔk ni kui̱ yɛn lɛ guic. Kä jɛn kɛn wä nhial kɛn wä gua̱a̱r nan te diaal ti thin wä te go̱o̱l wä te car go̱o̱l nhial wi̱c ŋa̱t rol nhial ŋäc yɛ di. Ma lat ni te piny kɔn kɛɛl gua̱a̱mɛ ni. Ɛ jɛn. So nɔmɔ ca describe briefly. Ya wanɛ ca gɔ̱a̱r thin gua̱a̱mɔ. Biɛl wä kuɛn gua̱a̱ ciɛl wä kuɛn thin lɔŋ ca wä ruac thin lɔŋ. Ɛ jɛn wä King James Revolution 21st, 21. Alɛ wä jɛn cɛ rol nhial cɛ describe ci nɔnɔ. Kä thilɛ evidence mi nyuuthɛ ɣöö ni rol nhial jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. So mi ciɛ wä guic kä Bible ɣöö ni King James ti lat. Bi ŋa̱c ɣöö cikɛ thuɔɔk. Ɛ jɛn ɣöö cikɛ thuɔɔk. Mɛn bä kuɛ thin tɛm kɔ loc kɛn nɛmɛ kä topic den mɛ the main topic in kɔ lat walɛ. Ɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi te nhial. Thilɛ Kuoth mi te nhial, diaal kɛn wee Kuoth te nhial. Thilɛ proof Kuoth te nhial. Nhial thilɛ mi tek thin assassin. First of all, thilɛ oxygen thin. Okay. Ɛn nhial bä pek mɔ guic mɔni guic ni gua̱a̱r nan guic ni fuaar. Mɔ ti kam fuɔɔr thɔŋ mi la after fuaar ciɛ guic. Kɛ waŋ ni cɛ dee wä lɔŋ. So ni la wä dɔŋ tëë mi dee nhial kɛ nɔŋ ni nhial cɛ rɛ kɛ piny yɔ ci kol wä ti cɛ rɛ lɛl piny dee wä jal ci nhial thɔŋ mi thilɛ. Pek dee ciɛ dee cop. Ciɛ jɛn. Thilɛ pek. Kä kɔn bä mi ciɛ guic mi kui̱ la lath kɛ ŋa̱t. Ala ɣöö kä kui̱ kä ta̱a̱ universe. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɔn thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ŋuan, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋuan kɛ lɔŋ. Ala ɣöö jɛn wi̱lɛ thilɛ mi kääpɛ. Ɛ jɛn ɛ wä. Kä guic jɛn däm mi ca wäär kɔn bɛ ba gua̱n kɔ̱kiɛn. Mi ca wäär kä America bɛ ba kä Europe kɛnɛ Africa. Inɔ ɛŋu la tɛc inɔ? Ɛ ɣöö dan kui̱ nan cɛ riet cäŋ bɛ buay, kui̱ nan ci cäŋ cɛ riet piny, ci cäŋ kɛ thi̱n bɛ cuɔl ba wäär. Inɔ ala ɣöö jɛn kuɛ la tëë wäär kɛnɛ cäŋ da̱a̱r ɔ. Mi luni ɣöö mi kɔn lɛl cɛ kɔn kɛ bulom mi te nhial mi ca kuɔth nhial mi wil nhial. So ram guic ram nhial kɛ guicdɛ. Ji̱ America tekɛ nhial yɛn mi cɛ bakä kɛ thɔŋ mi kiɛ ca wärä kɛ kɔn bä mi cɛ bakä kɔn kui̱ mɛ te kɔn nhialan mi ca wärä kɔn. Ɛ jɛn kiɛ ca run waŋ kä kɔn guic kɔn guic kɔn nhialan kɛ guicdan. To nhial guicdɛ ciɛ kɛl kä kɔn diaal. Ɛ jɛn. Kɛ ɣöö nɔ thilɛ Kuoth mi te nhial. Thok ruac la wa te Kuoth nhial ɛ misleading. Ɛ lɛ ɣöö bi car wi̱i̱ thi̱n ɛ gɔaa kɛ ɣöö nɔmɔ nhɔk jɛn ri ŋuan lɔt jɛn ri ŋuan lo̱ŋ ɣöö Kuoth ɛ te nhial. Thilɛ Kuoth mi te nhial. Ɛn jɛn kɛ ɣöö thilɛ proof te Kuoth mi te nhial. Kä mi te nhial dee tek wi̱ni. Kuël te nhial ɛn diɛn te kä planet diɛn te nhial baaŋ fuar la guic tɔ kiɛ te wi̱ni. Cuŋ wi̱ni kɛ ɣöö gua̱a̱m ci dee cuŋ thi̱n nhial ɛmɔ. So simple thilɛ Kuoth mi te nhial. Ɛn jɛn kɛ ɣöö nɔ ji̱n mi te mi dee ŋäth. Mi te mi dee ŋäth mi te mi dee nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. A jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ti diaal tin tëëk na thok kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi tëëk na bä nhial. Thilɛ mi tëëk na mi bä nhial. Ti diaal a tëëk na tek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä jɛn tëk ti diaal thi̱n ti tek a yiey. Guicɛ kuɛ käp inɛnɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ pi̱w. Nhial la wi̱i̱ ɛn wä Kuoth thi̱n thilɛ pi̱w te thi̱n. Okay. Ni nhial a dɛm kɛ pi̱w ti jiɛn nhial ti jiɛn piny wi̱i̱ pi̱ jiɛn kɛ piny. Cual kɛ water evaporation. Kɛ thoŋ li̱n ɛlɛ ɣöö cikɛ bikɛ evaporate bikɛ wä nhial bikɛ wä dɛm la nhial. Thilɛ pi̱w ti bä nhial bikɛ dɛm la nhial. To nhial thilɛ pi̱w ti thi̱n. Kä thilɛ oxygen ti thi̱n, thilɛ tëk ti thi̱n. Piny te kɔn thi̱n tëëkɛ pi̱w. Okay. Kä pi̱w kɛn tëk na kä tɔ̱ni. Okay. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n tëëkɛ iron. Mɛ kualɛ te diaal. Tëëkɛ magnesium. Tëëkɛ aluminium. Tëëkɛ mineral diaal ti la̱tkɛ ti diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ. Okay. Ala ɣöö thilɛ mi thuɔ̱k mi te nhial mi tëëk na thilɛ. Tin tëëk na kɛn diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. So the notion ni tëëk tëk mi te nhial nɔmɔ. Go̱o̱r ɣöö bia ba nyɔk guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ proof nyuɔth ɛn ni tëëk tëk mi te nhial tëk tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Okay. Telephone ruac kɔn, telephone ruac ŋa̱n tämɛ. Lat jɛ kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Computer lat kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Okay. Riɛn nhial la jälɛ lat jɛ kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Kuat di cam kɔn kɛ di diaal lat kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Duel tɔ̱ɔ̱c kɛn thi̱n lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Okay. Alo tin diaal tin tëëk na te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Ji̱n mi tëë Kuoth mi dee pal. Mi go̱o̱ri bi tëk bi tëk jɛ Kuoth mi dee pal, mi tëë Kuoth mi dee pal. Dee pal wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Ci dee pal nhial, thil mi ci Kuoth la nhial. Mi tëë mi ŋääthi ko mi tëëki. Ciɛ mɔ te pi̱w ɔ. Kɛnɛ kuanɛ cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti tëëk na ti tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. So mi tëë mi nhɔk i̱ lɔŋ mi dee pal kɛ ɣöö cɛ i̱ moc mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ciɛ nhial. Nhial cɛ mi te thi̱n. Nhial cuarɛ wi̱i̱ a Kuoth tëë nhial te ŋuan nhial nɔmɔ ni human being cuarɛ raan. Min guic cɛ ya ŋäcɛ jɛ la thuɔk la wi̱i̱ lɛl mi nanan mi cɛ guic. Wi̱i̱ wɛ jɛ la thuɔk. Ani cia guic nɔmɔ ni. Ala wi̱i̱ na lɛ kɛn wä car ni kɔkiɛn ni. Ɛŋu wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lɛl mi keni mɛ nɛn ɔ tëë nhial kä ti piny mi tëk thi̱n ɛ gɔaa te diaal tëk thi̱n. Te mi diaal thi̱n, te ci diaal thi̱n, te mineral diaal thi̱n, te kɛ oil diaal thi̱n kulɛ lɛl mɛ nyieny na thi̱n kɛ Iran kɛ ŋa̱n ɛmɛni duŋ oil nɛmɛni. Mineral diaal te kɔn te na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn kɛɛl wanɛ mɛ. Thil mi te nhial. So mi te nhial ni mi dal wä kä planet dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ jɛn. Another planet mi ciɛ nɛmɛ dɔ̱ŋ jɛn i̱ dol wä jek thi̱n. Cu nhial baaŋ nɔ ri kɔn a guic tëë mi nhial tëë mi rɛ thi̱n. Zero. Tɛn ni pääm jäl rɔɔdiɛn thɔŋ kä space. Tëë mi tëëk na thi̱n. So min tëëk na tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. So the notion nɛnɛ tëëkɛ mi te nhial mi tëëk na. Anɛ cuɔth wi̱i̱dan. Kɛ ɣöö tin diaal i̱ tëëk na tekɛ piny. Alo gua̱ndɔɔŋni kɔn mëëdan mi pal kɛn Kuoth lɛ kɛn piny i̱ moc kɛ kɔaŋ. I̱ moc kɛn Kuoth piny. Alo ɛn mëë gul kɛ la̱th gul ŋuan jɛn kɛ ɣöö piny dha̱a̱r jɛn te diaal thi̱n ɔ. Bil ma dee kɛn yuɔth nhial kɛn a ki̱th piny. So their belief, min ku kɛn belief, dee ra thuɔk kɛ ɣöö nɛ ɛn piny jɛn bä ti diaal thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Thimɛ rɔ dhiɛn. So Kuoth, thilɛ Kuoth mi te nhial. So ji̱n mi ti Kuoth mi di̱i̱ wi̱i̱ ti thi̱n. wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋä thilɛ Kuoth wi̱i̱ thilɛ Kuoth, Kuoth thilɛ. Ji̱n ram ɔ ji̱n tëë Kuoth di̱i̱k mɔni. Cua wi̱i̱ Kuoth tëë nhial. Lam ni a wi̱i̱ Kuoth tëë ŋä piny, tëë piny guamɛ. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth mi nhɔkɛ ji̱, ji̱n raan nhɔkɛ mɔni. Ma cɛ dee wä nhɔk nhial kä thimɛ kämɛ ji̱ nhial. Nhɔkɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ka̱m mɛ nɛmɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ derɛ thi̱n thi̱n mi tëë thi̱n ɛ Kuoth. Ɛ jɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn tɛk na. Ciɛ mi lat yɛ ti diaal tɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin diaal tɛk na thil mi te nhial mi tɛk na. Ɛ jɛn kɛ kui̱ mɔ. Ɛ jɛn bäŋ kä raar kɛ video walɛ mɛni. Nɛ diaal ku believe ni ɣöö nɛ Kuoth tëë nhial. Ɛ jɛn ɔ, especially kɔn ji̱ Africa. Ji̱ Europe ku kɛn believe ni wal lɔŋ ɣöö nɛ Kuoth tëë nhial, lakin te ci kɛn nyɔk believe again. Kɛ ɣöö science advance. Ci na wä kä space. Kɛ ɣöö ɛn space Russia mëë dan mëë wä kä space, the first people wä space kɛ Russia. Mëë wä kä space ni mi dual kɛ tëë Kuoth bi kɛn wä thiam piny nhial, ci kɛn dee wä kä space. Yeah, cikɛ dee wä space. Dee wee dee Kuoth space mɔ la nhial mɔ yɛ gua̱a̱ Kuoth. Lakin ci wä kä space gua̱a̱ mi ci ni kɔn ci kɔn nɛn. Ci kɔ out of space. Alo ji̱n gua̱a̱ guic mɔ gua̱a̱ ci Russia wä thi̱n ni. Kɛ mi wä kä space kɛ first time, for the first time, thil ram cikɛ guic. Kualɛ ben jɛ kɛ wä cikɛ luny jɔk. Kä wä luny kɛn jɔk thɔŋ kɛn wä la na tëë di̱t. Yeah. Ɛn tämɛ ci America ci wä kä around the moons. Yesterday, kiɛ day before yesterday. Ɛ jɛn wä kä around the moons. Bikɛ kulɛ wä ɛn 2028, bikɛ kulɛ wä kä moon. Ɛ jɛn. Kä guic ni rɛ wä moon tämɛ na, tëë diw kɛn tëë Kuoth tɛ nhial na. No, but just they are using sign. Go̱r kɛn sign, lɛl kɛn sign wä nɛ jɛn na tëë jɛn tëë na. So ɛn ɣöö tëë Kuoth tɛ nhial ɛmɔ. Ɛn America zati ɣöö cɛ wä kä space kɛ 1960 something. I don't even believe. Kɛ ɣöö mi ci wä ci rɔ nyɔk wä. Lakin ɛn ɣöö tekɛ competition kɛ European, kɛ ŋa̱t, kɛ Soviet Union. Kɛ ɣöö Soviet Union cɛ wä kä space kä kɛn wä thi̱n. Ku rɔ cäŋ Soviet Union nɛ bi kɛn, ku kɛn Soviet Union dɛ dhiɛt nɛ kɔn ci nɛ wä ni kä pay. Lakin diɛ wä kɛn pay kɛn wä thi̱n. Mëë dan political propaganda mëë lɛl kɛnɛ. Kɛ ɣöö mi ci wä thi̱n ci kɛn lɛ wä lɛl ɛ wil kɛn wä kɛn ɛ guil, wä kɛn ɛ wil, how it look like. Ɛn dɛ mɛ tämɛ jɛn bikɛ wä thi̱n, bikɛ wä thi̱n, bikɛ wä thi̱n 2028, jɛn bikɛ wä thi̱n. Lakin 1960 mëë dan ci kɛn wä thi̱n 60 something, 64 or something, I don't, can't check it in. I don't think so. So ɛn nɔmɔ mi ciɛ guic ni la wä nhial tɔ kä space. Ɛ jɛn ɔ da looking go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ tëk dɔ̱diɛn jathin. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋuan kɛ lɔŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn te kɛn thi̱n, te kɔn thi̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tuɔɔkɛ ni ɛn ŋa̱t ɛn universe. Cɔl i̱ tany dɔɔr kɛ thok nath. The universe kɛɛliw. Tuɔɔkɛ wi̱ni kä guut wi̱ni ka luɔt ni jɛk, thil ram ca luɔt ka ni jɛk. Ɛ jɛn. So mi di̱i̱t mi tay tay mi kuec kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n thil ram ŋäcɛ. So cuanɛ rɔ limit inɛ nɛ tëëkɛ mi te nhial. Ikɛ te kɔn piny i̱ Kuoth i̱ jam nhial thilɛ. So thilɛ Kuoth i̱ te nhial. Kɔn nhial thimɛ te thi̱n. So mi tëë mi ŋäth mi nhɔk ilɔŋ. Mi dɔŋ dee tɛk. Kiɛ mi guic inɛ nɛ mi gɔaa mi dee respect. Kiɛ mi dee luɔth ɛ jɛn piny dee kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ti diaal tekɛ thi̱n. Jɛn tëk kɔn jɛn te tëk diaal tëk tëë thi̱n ɔ. Ti diaal. Ɛn King James. Cɛ na, cɛ Bible yɛ na, cɛ duɔl lat wanɛ mɛ thil mi kui̱l guan dɔŋ ithin. Ɛn jɛ lat ɛ kɛ dut kɛ wä jɛn ɛ King of England kɛnɛ Scotland kɛ Ireland at the time. So ti lat ɛ kɛ ti bä wi̱i̱dɛ kɛnɛ wä nhial. Cuanɛ kɛ kuɛnɛ, cuanɛ kɛ believe dɔŋ kɛ thuɔk kɛ gar mi rɔ lɛl wanɛ mi rɔ lɛl wanɛ mɛ guan mɛ cakɛli. Kä jɛn dhuaar ɛ guan rik ni jɛn assassin kɛ wä jɛn. Ɛ jɛ ram ɛ wä first colony established kä North America. Ciɛ jɛn. Tëëkɛ mi cuali Jamestown, jɛn wä ilɛl in thɔŋ kä North America. Ala wä jɛn assassin ɛ guan mɛ cakɛl mi di̱i̱t lɔŋ. Ɛ jɛn ɛ ku mi cuali colonialism, jɛn ku ɛ tok wä na gua Africa, wä na gua ŋɔkiɛn. Ɛ jɛn tok mɔni. So tëë di ŋuan yɛ nyuɔn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ram dee wa kuɛn inɛnɛ tëë kuɔth mi te puɔ̱nyni thilɛ. Ɛ jɛn kuay guic ɛn tämɛ ɛn Bible. Mi ca 14 book ca wi̱c thi̱n. Kä ca lɛ bi nyɔk gɔ̱a̱r kɛl, ca lɛ bi nyɔk gɔ̱a̱r kɛ according kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r ɛn King James kä ŋa̱t kä Scotland. Alo nɔmɔ mi yɛ guic. Kä jɛn lo̱k ɛ gɔ̱a̱r ɛ ca gɔ̱a̱r ɛ kä Geneva. Lo̱k ɛ gɔ̱a̱r ɛ ca gɔ̱a̱r Bible ɛ Geneva. Kɛ jɛn ɛ gɔ̱a̱r Geneva tëë ti lo̱k tëë ti anti king tëë ti lo̱k ruacni kiɛŋ thi̱n. Can Christian ɛ go̱o̱r. So Bible ɛ kɛɛliw assassin gɔ̱a̱r jɛ na. Cɛ jɛn. Ca gɔ̱r kä Rome, ca bi nyɔk, ca gɔ̱r Geneva, Geneva, Switzerland taban. Ca lɛ bi nyɔk gɔ̱r kä England, ca bi translate again. Ca bi gɔ̱r kɛ duɔ̱p bi gɔ̱r King James. So can kiɛ Bible, cuanɛ jɛ käp ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ tëë mi tuɔɔk mi thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛn. Assassin. Kɛ buɔ̱ŋ ni di gɔ̱r kɛ ni na bäth. Yeah. Kɛ jɛ lɛ tha̱a̱ŋ yɛn wuɔc ba tha̱a̱ŋ yɛn lɛ pal thi̱n. Ɛnɔ. Ciɛ 14 bok ya wuɔc tɔ. Thil ram ŋäc kɛn dä, kɛ ŋut lat thi̱n, ŋut thi̱n tɔ. Ca wuɔc. Kä Bible in kuɛn kɔn, cɛ gɔ̱r kɛ King James kɔn. Ca nyɔk gɔ̱r kɛ Scotland kɛnɛ England. So gɔ̱r ya according bi kul kɛ duɔ̱p Kuɔth diɛn danɛ te kä England. Ɛ jɛn. So bä kɛ kuk kɛ video mɛ, ɛn ɣöö nɛ thilɛ Kuɔth mi te nhial. So ruac la la te Kuoth nhial ɛ diw ni jɛn. Thilɛ proof. Kä thilɛ mi nyuɔth ɛ dee duɔ̱ɔ̱r te nhial baŋ nɔnɔ mi kui̱ kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n. Ɛ jɛn. So min dee kɔn appreciate wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɔn thi̱n kɛ jɛn te ti diaal thi̱n. Te kɔn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ti diaal te wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɔn thi̱n. Thank you. Video bɛ thuɔ̱k wanɛ, bɛ thuɔ̱k wanɛ. Ɛn bɛ na ku te mal. Mal jɛ kɛ next video. Thank you.